Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, comme d'habitude, dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste, parce que aujourd'hui, j'ai le plaisir d'avoir des artistes qui nous viennent de pas très loin, de l'est de l'île de la Réunion, mais des artistes qui nous font plaisir ce soir. Ils vont nous faire plaisir ce soir parce qu'ils vont chanter ce soir avec nous, accompagnés de leurs musiciens, grand complet. Ils sont là-bas de toutes les bords, un petit peu en cuisine, un petit peu là-bas sous les kiosques et tout ça. J'ai avec moi Flo. Flo, comment ça va ? Ça va bien. Ça va, merci d'être avec nous. Hein ? Oui. Ou la vi, la politesse oblige, ma ni avèk ou avan d'alé avèk kèlkin k'ou sa prézant anou la tout de suite. Alors, c'est qui ce monsieur-là ? C'est mon tonton. I apèl koman ? Jacques. I apèl Jacques. Hein ? Et c'est Jacques ki la mèt aou dan la mizik ? Oui, c'est lui la pous amoin à faire des karaokés. Ben, c'est grâce à lui que ma grandi dans la musique, au fait. Ah ouais, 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 ouais. Alors, Jacques, comment ça va, oh ? Hein ? Ben, Jacques, bonsoir tout le monde. Bonsoir, monsieur Coindin. Moin lé bien, très bien. Enlève le monsieur, s'il te plaît, mais bon, c'est pas grave, hein. Ouais. Ouais. Bonsoir, Jean-Claude Coindin. Voilà, mais on va le Coindin aussi. Je dis bonsoir, Jean-Claude, et puis... Bonsoir, Jean-Claude. Nou rès toujour dan la bonne humeur, hein. Bien sûr, elle est comme ça ici chez nous. Le direct, c'est comme ça, donc, voilà. Moin lé bien, merci, é moin lé kontan d'èt isi. La mizik, la shanson, sé pa out métié, mi koné, parske mi koné kosa ou fé kom travay, hein, mé nou lé pa la pou alé rakont out vi privé, nou lé la pou rakont out vi mizikal, out pasion de la mizik, sèl ki tou lé matin i fé prèsk lèv aou avan mèm de pansé k'ou sa travay se matin, le matin, hein. Oui, ben, la mizik, ben, moin la toujour shanté an famiy, kan nou té an réinion de famiy, féstiv. Nou té shant toujour, nou navé poin zinstriman, nou té tap dan la min, nou té tap su la tab. É kan moin la ariv dan le kartié Sin-Dni, Bassin Couderc, moin la dékouv sèrtin pèrsone ke talèr la, la akonpagn amoin la, Roussel, Roland, Robert, nou la toujour koni anou dopi avan. Banna la komans zoué in pé avèk nou, avèk le bann mizisien la kour. Ouais, ouais. Nou la zoué é sé de la, moin la komans fé dé shan. In kartié Bassin Couderc, ki lé in kartié ke na bonpé de mizisien, mi koné bien se kartié la parske sé le kartié ki mont de Sin-Dni ziska laò a Brûlé, la. Oui. Hein ? Ouais, ouais. Brûlé, sé la rézon poukoi nou la mèt le group de mizisien ke la akonpagn anou aswar, les 3B. Les 3B. Bassin, Belle-Pierre, Brûlé. Alors, c'est pas les 3B comme ça va boire la bière de l'autre côté là-bas. Non, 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 trois brasseurs, ça va. Oh, bah, lé pa grav. Pa grav, excusez-moi, mi fé pa piblisité, hein. Non, non, non. Sèl-la, sé 3B, sé Bassin, Belle-Pierre, Brûlé. Voilà. Na dé mizisien dé troi koté la, sé pou sa. Ouais, ouais, ouais. Donk, ou la fé in pé onèr a troi zandroi d'où viennent nos musiciens, en fait. Voilà. Ah ouais. Les trois, nou la voulu pa fèr de diférans, mèt lé troi an valèr, reprézant lé troi ti kartié la. Alé, bon, la. Voilà. Nou va alé oir in ti kou Flo, parske Flo va shanté dan in ti instan, hein, bien sûr. Flo, ah, ou vien de Bassin Couderc, ou vien de laò, pa tro loin de Brûlé. Oui, ben, ma grandi Belle-Pierre, Bassin Couderc. Belle-Pierre, ouais, Belle-Pierre, Bassin Couderc é pi Brûlé, hein, les 3B la. Ou shant dopi lontan, mé ou shant, Oui, depuis toute petite. Ou shant koi kom shanson konmsa ? Séga, ben, la plupart du temps, séga. Ouais. Mi vé sort in pé de l'ordinaire, sort du séga. Mé tout le tan, sé séga, séga, séga mèm. Ou yèm sa ? Oui. Eh, bann la di amoin konmsa, bann jenn marmay konm la, i yèm pi séga. Mé koman sa se fé ke ou yèm ankor sa, ou ? Non, mi yèm bien bann lontan, bann shanson lontan, séga. Lé mantèr, sak mi di, hein, parske tout lé jenn, bonpé de jenn aktièlman, i yèm le séga, hein. Oui. I yèm le séga. É nou lé kontan, nou lé fièr de sa, hein, Jacques, nou lé fièr de sa parske zordi la, hein, nou koné ke domin, apré nout zénérasion, le séga sera ankor la akoz de zot, hein. Oui. É mèrsi pou sa. Oui, i fo remèrsié azot. Sé gras azot si le séga i kontinié, lé toujour vivan. Ouais, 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 ouais. Défoi, on di konmsa ke lé jenn, le séga, sé in pé has-been parske, bon, sa fé parti d'une ancienne génération. Mé ou, qu'est-ce qui a fait que le séga la plé aou konmsa ? Ben, tout mon famiy i yèm séga. Dopi tan pti, mi shant rienk séga. Tonton la aprann amoin le séga. É kèl mizik de séga ? Le séga, reggae. Kèl shantèr ou shantèz ke ou yèm bien konmsa isi, oui ? Émilie Ivara, Emmanuel Ivara, Ségaël. Ouais, ouais, ouais. Koukou à Ségaël, hein, ouais, ouais. Ah, eh ben, sé vié sa, sé vié sa. Ben, justement. Les Big Girls. Ben, justement, les vieux, ben, tout sak lé vié, mi yèm. Ah, ouais, ouais, ouais. Oui, ou yèm sèt mizik-la ki la bèrs out anfans osi, kan mèm, hein. Oui, oui. Ouais, ouais. Ou sa shant in shanson pou nou dan in ti instan, la. In shanson ki intèrprèt, ki, koman, sé koi le tit de sèt shanson-la, déza ? Sé Viens chante avec moi. Ouais. Sé parske sé pou apèl demoun, bin, vien shant avèk moin, bin, le séga. Parske la plipar demoun i oubli ke la nouvèl zénérasion, bin, koman dir, i oubli. I oubli le séga. Ouais, ouais. Bin, moin, mi vé fé remont sa, voilà. Ouais, ouais. Konèt la nouvèl zénérasion la, ma zénérasion amoin, bin, le séga é tou, parske, bin, dopi tan pti, tonton la donn amoin sèt shanson la, li la di, bin, sa lé fé pou Florine. Ah, donk sé tonton ki la ékri sèt shanson la pou ou ? Oui, li la ékri, sé son shanson ali ke li la donn amoin. Parske, non, mé sé dé shoz ke moin la véki dan la shanson. Li la di, bin, sèt shanson la lé fé pou Florine. Ouais, na konbien d'ané de sa la, sèt shanson la ? Ouh là là. Lé vièy, ma aprann le shanson kan mavé 10 an. Ah ouais, non, sé pa vré, si ? Si, sé vré, devan tonton, si, sé vré. Eh bin, ah, dakor, ok. É o débi, mi rapèl, bin, nou té fé ke klavié, nou lavé poin rien, nou té fé ke klavié. O débi, nou té fé a capella, apré tonton té amenn son klavié, nou té antrèn anou su le klavié. Bin, apré, nou la évolié. É ou la pu, mintnan, sèt shanson la, ou shant partou, tou lé zour. Li lé dan out tèt, bien gravé dan out tèt. Oui. É sirtou, mi remèrsi mon fami parske, bin, mon fami lé fièr de nout shanson, bin, de nout parkour. Ouais, ouais. Banna i mèt anou bokou anlèr. Ah, dakor, ouais. La fami lé inportan, hein, kan mèm, hein. Sé promié téléspèktatèr, ou téléspèktatèr osi, konm zordi. Oui. Mé sé vréman lé pèrsone ki i di si lé bien ou lé pa bien. Oui, voilà, sé sa. Hein ? É banna la pa di aou lé pa bien, la di aou tout suit lé bien. Oui. Alor, lavé dé solision. Soi té i èm aou bokou, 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 sinon té vé pa déplèr aou in ti pé. Hein ? Mé la shanson lé bien. Hein, nou la ékout ali talèr an répétision. Oui. Hein, mi sa lès azot fé sèt shanson la, hein, Jacques ? Hein, tout suit, avèk tout lékip. Nou nora lokazion de prézant in ti kou lékip talèr, hein. Oui. Hein, é sèt shanson la ki apèl koman, sèt shanson la ? Viens chante avec moi. Viens chante avec moi. Oui. Lé bon, nou sava tout suit ? Oui. Lé bon, hein, nou sava ? Alor, ézit pa, viens chante avec moi, avèk Flo sirtou. Lé bon, hein ? Alé, Richard, nou la tout kalé, nou sava, épi nou rovien dan in ti linstan touzour. Hein ? Alé, rès la mèm, nou rovien dan in linstan, nou. La joi, la pé, la gété, sa Eh ben, on est encore ici même à Bassin Labou ce soir dans cette émission Parole d'artiste où on a l'habitude tous les soirs de faire plaisir à un grand nombre de nos téléspectateurs qui aiment découvrir ces artistes émergents ou ces artistes qui peut-être ne sont pas connus des grandes chaînes de télévision, mais en tout cas sur Kanal Austral, zot lé la, hein, et ça nous fait plaisir beaucoup, beaucoup. Sa revien un petit coup avec ou, avec la chanson, hein, nou la vu Flo tout à l'heure dans cette chanson-là, dans cette musique-là, mais accompagnée avec beaucoup d'artistes. É kisa lavé konmsa, konm mizisien konmsa ? Pé dir amoin in ti pé ? Lé mizisien. Na Roland à la basse, na Loric, son petit fils, guitare solo rythmique, Roussel, guitare rythmique, Claude, un grand respect pour Claude Louise, le clavier non-voyant, à la batterie, Ludovic. Ouais, ouais. Le groupe lé pa kréé na poin lontan. Ouais, ouais. Lé kréé na poin tro lontan. Ben, mi rèspèk le travay ke zot i fé. Ouais, ouais. Zot lé sérié o zantrènman, zot i travay shé zot. Donk, voilà, pa lontan, moin, Roussel surtout, nou la désid de kréé se group-la, ben, pou pouvoir akonpagn anou. Alors, ce groupe-là a un nom, les 3B. Les 3B. Bien sûr, hein. Les 3B. Les 3B qui fait référence à toutes les, comme on l'a dit tout à l'heure, à tous les Bassin, Belle-Pierre, Brûlé. Voilà, voilà, voilà. Les gens, ils sont des trois petits coins, là, de Saint-Denis. Ouais. Donc, pour accompagner Flo et Jacques, et bien sûr, nou néna le batteur Ludovic qui chante aussi. Qui chante aussi, hein, qui chante aussi. Nou néna osi Marianne, ke lété la, i fé osi bonpé de, é sa fiy, ke mi oubli pa, i fé parti du group, mé domaz, se soir, zot la pa u lokazion d'antann la voi, banna, nora d'ot okazion. Voilà, sé mizisien-la, i sèr a sa sirtou. D'accord. Respé pou lé mizisien, bien sûr, ke i travay sériezman. É ou la, Jacques, in bone mizik, sé toujour été dan le séga ? In pé mélanzé. In pé mélanzé. Néna le seggae, moin mi èm osi reggae, mi èm le malogué, mi èm le, mé le séga, sé priorité. Ouais. Moin la vi talèr, dan lé répétision, zot la pa fé ke sa, parske an balans, nou va dir, hein, zot la fé osi d'ot mizik. Sa vé dir ke kèlkepar, zot i ariv osi a fèr de la mizik de bal, kan mèm. Oui, variété, na bonpé. Variété, konm i apèl sa isi, oui. Oui, nou fé bonpé de variété. É lavantaz, sé ke nou na plizièr shantèr, shantèz. Ouais. Sé sa, puiske in shantèr, moin, mi fé sink, sis morso. Néna Ludovic ki fé d'ot shanson. Néna la fiy de Marianne. Néna Marianne, i shant. Donk, sé in gro avantaz d'avoir plizièr shantèr, shantèz dan le group. Ouais, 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 bien sûr. Donk, mi pans ke, é shakinn na in stil diféran, kan mèm, hein. Oui, oui. Ouais. Lé mélanzé, donk, ou fé in soiré konplètman avèk sèt nouvèl konpozision la, lé 3B, hein. La fiy, èl lé ou la ? Lèv in ti kou ta min la. Ouais, èl lé la, èl lé la. Vien, vien in ti kou, vien in ti kou, vien in ti kou. Èl i fé dé shanson. Èl lété pa la, èl lété pa la talèr, hein, Flora, èl lété pa la talèr. Voilà, zot la pa u lokazion, rapèl amoin son prénon. Bonsoir, du coup, je me présente, je m'appelle Amélia. Richard, fais un petit plan là, s'il te plaît, ouais. Fais un plan sur, ouais, Amélia. Amélia. Voilà, et baisse un petit peu la tête, au moins comme ça, on te voit là-bas à la télé. Voilà, encore un petit peu plus par ici. Cale-toi, cale-toi, comme ça, regarde-toi. Voilà, au moins comme ça, quand tu te vois là-bas, tu te vois ici, voilà. Moin na le plézir prézant azot Amélia, é zot nora lokazion de dékouvrir sa voi, hein. Èl na in bèl voi é èl i pé shanté osi, sirtou an anglé. D'accord. Donk, OK. OK, shant in séga an anglé ? Il est très loin, séga en anglais. Peut-être un jour. Et pourquoi pas, hein ? C'est un défi. Alors, prochaine fois, mi voi aou, shant in séga an anglé isi. In vré séga an anglé. Kosa ou di, Flo ? Mi koné pa si i égzis, hein. É poukoi i égzisré pa ? É bin, si i égzis pa, nou invant ali. Nou va invanté, nou pé kréé in séga, in zoli ti séga, in bèl istoir an anglé. An anglé. Ah, voilà, poukoi pa. Voilà, mé poukoi Morisien i shant an anglé, nou i pa shant an anglé, hein ? I vo la pèn d'ékout aèl, hein. Franchement, respé, lé jenn, néna de l'avenir ladan. I fo zis, la, èl lé pa timid, sé bien. Sé bien, donk, va élimine in ti pé sa timidité. Bon, nou va ékout in shanson tout de suite, la. Une chanson, hein. Après, on revient après, lé bon ? OK, pas de souci. Lé bon, Richard, on y va et on revient dans un petit instant, hein. Travay. Travay, oui. Travay, i apèl Travay. Allez, à tout de suite. Kan mi sort mon travay, moin néna touzour mon sak dési mon do. Dedan moin la mèt mon manzé, mon boutèy dolo. Tipa, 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 mi arivé mon bann kamarad, mi la désidé. Mon travay, pou moin sé lésansièl. Mèm kan na solèy, fo touzour fé toultan parèy. Mon travay, pou moin sé lésansièl. Avèk le kouraz, ma donn léspoir mon bann marmay. Dousman, dousman, la nou komans la zourné. Nou mèt la propté partou dan lé kartié. Kan i ariv midi, ansanm nou lé réini pou rékipéré nou gradou, tout pou sé manzé. La nou lé kontan, koman la fini la zourné. Nou la gingn kouraz, mèt prop partou dan kartié. Sourir domoun, fé oubli anou nout fatig. Pou bien kontinié, fo touzour nou gard lamitié dan la sité. Mon travay, pou moin sé lésansièl. Mèm kan na solèy, fo touzour fé toultan parèy. Mon travay, pou moin sé lésansièl. Avèk le kouraz, ma donn léspoir mon bann marmay. Ah la la ! Doné, doné, sekoué don ! Aséga ! Zoué sa don, zoué sa ! Zoué ali mizisien ! Lèr pa loin soné, moin lé présé rant mon kaz. Apèn arivé, mazine ke fo préparé. Pou dékonprésé, mi asiz, mi boir in kafé. Mi aval in kou d'sèk, dan mon li mi mark in not paz. Lèr pa loin soné, moin lé présé rant mon kaz. Apèn arivé, mazine ke fo préparé. Pou dékonprésé, mi asiz, mi boir in kafé. Mi aval in kou d'sèk, dan mon li mi mark in not paz. Pa komansé, mon travay, pou moin sé lésansièl. Mèm kan na solèy, fo touzour fé toultan parèy. Mon travay, pou moin sé lésansièl. Avèk le kouraz, ma donn léspoir mon bann marmay. Mon travay, pou moin sé lésansièl. Mèm kan na solèy, fo touzour fé toultan parèy. Mon travay, pou moin sé lésansièl. Avèk le kouraz, ma donn léspoir mon bann marmay. On est encore ici même à Bassin Labou, on est encore ici même ce soir sur Kanal Austral, on est encore ici même ce soir pour parler de la musique, pour parler de la musique de Jacques, pour parler de la musique de Flo, pour parler de ce concept des 3 B, hein, qui nous vient de Saint-Denis quand même, hein, la capitale quand même, hein, respect, hein, capitale, hein. Voilà, voilà, voilà. Et beaucoup de musique, là, on a vu des musiques. Alors, raconte-moi un petit peu l'histoire de cette chanson-là. Travay, sé sa, la, in shanson, moin té désann santié, lé ékri, kom lé ékri, lé véki. Ah ouais. Moin té désann tou lé matin, moin té antann zoizo shanté, moin avé mon sak si mon do. Moin té rotrouv mé kolèg é Roussel. Ouais, parske nou pa di banna, moin lé in gran sportif, kom. Oui, voilà. Moin lé édikatèr sportif, hein. Mi pans ke tout le moun, kan va voir sa, i koné, moin lé édikatèr sportif, opsion football, donk mi fé de lédikasion o nivo du foot. Donk, voilà, donk, moin té marsh a pié, donk, lidé lé vni konmsa. Moin té répèt, moin té répèt, moin té répèt, é mi tien a fé in ti koukou se soir a ma sèr Ninik, sé èl ki aranz tout mé shanson. Le tèks, sé èl la aranzé, épi bon, bin, i ramèn a la mizik é lé fé o studio Sanji Gigan. Ouais. Moin la anrozistré. Ou sava ziska Saint-Joseph, laba, sé Johan pou alé anrozistré. Oui, Johan, salut et respect, Johan Sanji Gigan, et ton studio, hein, parce qu'il fait du beau travail. Bien sûr. C'est lui, l'ami, Johan, un ami, nou koné ali dopi dé zané, nou koné la kalité de son travay osi laba a Saint-Joseph, hein. Et puis, encore une fois, ben, les musiciens ki lété la, i èd amoin bokou. D'accord. Banna i akonpagn amoin kan nou na lokazion. La, nou la désid de répété plusieurs fois avec, donc, voilà. D'accord, alors. Mé sa va in ti kou, Flo, si tu veux bien, Bien sûr, hein, bien sûr. Excuse-moi, hein, parce que Flo, la, ou komans dan la mizik, ou komans dan la shanson, hein, ou sa pa lash anou konmsa, ou sa pa lash tonton konmsa. Non. Non, hein. Non. Ou na dé projé konmsa ? Èske ou voudré shanté ankor d'ot shoz konmsa, oubien sinon pétèt ékrir in ti pé osi, kisa i koné ? Ben, si Bondié na pitié, konm di banna. Oui, ben, sort in pé dan le séga, fé kékshoz d'ot, é ben, zot vèra avèk le tan. Rès dan le séga. Séga love, solman, ouais. Oui. Ouais, toujour séga love, voilà. La, sé in tan ousa lamour lé prézan, donk sé pou sa na séga love, hein. Pétèt domin sra in séga piké, kisa i koné, Jacques ? Hein ? Ou koné pa, bien sûr. Ou koné pa, koi. Ou atann toujour ke lézot i ékri pou ou, oubien sinon, ou èmré osi pétèt de tan zan tan ékrir in ti pé konmsa ? Oui, mi ékri défoi dé shanson, mé pou moin, parèy, lé pa parfé. Poukoi ? Parske mi koné pa, fransman. Sé in téknik, sa, pou ékrir. Mi èm pa. Kan sé moin ki ékri, mi èm pa. Ou i èm pa ? Non. Ouais, ben, mé pli tar, zèt pa li, lès ali la. Oui, voilà. Mèt in ti koin. Bien sûr, aranz ali in pé. Anrozistr ali. Oui. Hein, mèt isi in drive. Google Drive laba pou 15 giga, ou pèy pa rien, mèt ali laba. Pa mi sa, va aranzé, de tout fason, va vnir. I ariv sa, avèk lidé de plizièr. Voilà, ou pans ke ou va kontinié ankor in ti pé konmsa dan la mizik ? Oui, mi va kontinié, oui. Ben, mi kontinié pou tonton, sinon sa fé lontan ma fine arété, hein. Ah, dakor. Ou néna in amour inkondisionèl pou tonton, kan mèm. Oui. Ou inkomansurab, prèsk, pou tonton, hein. Ben, na poin dé konm li, hein. Sé gras a li zordi mi lé la. Ah, mèrsi. La, sa li sa pléré, hein, parske la, ou koné, son shevi i anfl in pé, apré, larm i komans koulé. Bref, an tou ka, nou ariv a la fin de sèt émision-la. Nou sa fini avèk in dèrnièr shanson, la, si ou vé bien, hein. Oui. Hein, in dèrnièr shanson, koman i apèl sèt shanson ? Chanter, danser, parske chanter, danser, poukoi ? Parske dan la vi, néna dé difikilté, ben, i fo de tan zan tan, ben, nou shant, nou dans. Kan i ariv lokazion, sé in trik a ne pa ézité a le fèr. Ouais, ouais. Chanter, danser, amiz anou dan lamitié, dan la gété, partaz sèt joi-la. Ouais, ouais, ouais. É i fé di bien mèt sa an mizik, ouais, épi chanter, danser. Ouais. Ékout la shanson, lé toujour anrozistré o mèm androi, ouais, ouais, mé i shanjra pa. Bien sûr. Ékri par ki ? Toujour Nénic oubien sinon, sé moin, la, lé troi kar de la shanson é Nénic la aranzé. Toujour, toujour, toujour. Mi pas par èl pou vizionn mé tèks, pou domann aèl, ben, si apré défo, si lé pa tro vilin, é pou k'èl rakont sirtou in zoli zistoir. Dakor. I fo ke lé jan, kan i ékout, i konpran kosa moin la voulu dir, rakont in zistoir de la vré vi, mé la joi. É dé zistoir konmsa, ou néna ankor bonpé a rakonté, ou la, non ? Oui. Hein ? Oui, néna. É ben, sak nou va fèr, sé ke nou va atann la proshèn foi pou revnir rakont anou ankor d'ot zistoir konmsa. Oui, néna, i vien bientôt, très bientôt, la, au mois de décembre, lé bon, pour le plaisir des oreilles des gens, donc. Dakor, la, pou lé fèt, sirtou de fin d'ané. Oui. Hein ? Oui. Dakor, alor, an tou ka, mèrsi. Parti mizikal lé fé, é Claude, pour une fois, moin la rant an studio, Claude la fé tout lé parti klavié, solo, ritmik. Claude qui est là, qui a fait le clavier de tout à l'heure, le non-voyant, le non-voyant, sé li, moin la voulu fé ali se kado-la. Qui a l'oreille parfaite, hein. Voilà, moin la voulu fé ali se kado-la, prézant ali in pé o piblik, konprann ke mèm si nou néna dé ti andikap, nou lé kapab de monté, montré é de fèr dé shoz mèrvéyé. Ouais, ouais. Respé pou li, respé pou sé paran ke la aksèpté. Mèrsi a sé paran ke la aksèpté ke mi amenn ali an studio avèk nou. Bien sûr. Ok. Merci beaucoup, Jacques. Merci. Hein, merci beaucoup, Flo. Hein ? Merci. Ézit pa, hein, ékout Chanter, danser sur YouTube, Jacques. Allez, bon, ok. Voilà. Nou retrouv une prochaine fois. Ok. Allez, bonne soirée. On a une chanson déjà sur YouTube ou pas encore, là ? Ben, na zis Viens chanter avec moi. Viens chanter avec nous, avec moi, hein, d'accord ? C'est Flo, Viens chanter avec moi. D'accord, alors, allez, bon, alors, en tout cas, merci beaucoup, zot deux. Merci à vous. Hein, nou retrouv une prochaine fois. Merci à Richard qui est à la technique aujourd'hui, hein, qui nous a fait le plaisir de mixer ce son-là avec nous, de mixer les images aussi aujourd'hui sur Kanal Austral. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission, comme d'habitude, sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Au revoir. Chanter, danser. paré, atann tout la fami arivé. Astèr lé sien, nou sa bien amizé. Shanté, dansé dan la gété. Shanté, dansé, profit, nou tout lé réini. Shanté, dansé dan lamitié. Shanté, dansé, konmsa nou tout nou yèm la vi. Shanté, dansé dan la gété. Shanté, dansé, sa mèm nou apèl la liberté.